Silav û rêz. Aniha jî îro em li bajarê Egrayê ne. Li nêzîkê Dilhiyê ye. Em ê hev re herin Tac Mehelê. Ew ciyekî gelek di navbangê de Egrayê de. Em ê herin bi hevdiro bibînin ka sekin çi ye, ne çi ye, çawa ye. Bi me re bin. Sir, the thing is that have you got your ticket for the Taj Mahal? Aniha em ketin ciyê Tac Mehelê lê em ê herin tiktekê bikirin. Ji bo yekê tiket ji me re lazim e ne belaş e. Perayê vê derê. Tac Mehel jî gelek gewre ye. Yanê 17 hektar in, 17 dûnim in, 17 hektar in. Yani cihê wê gelek gelek gewre ye, ne ne biçûk e. Oh Erdogan ava. Erdogan! We dît Erdogan jî li vê de ye. Aniha em gihîştin ber derî lê gelek gelek qerebalix e. Ta em binêrin em ê karibin tiktek xwe bikin. Excuse me sir, do I buy a ticket from there? The other side, yeah. Thank you. Li vê de em ê ana tiktê bikirin. Tiktê wê bi 1300 rûpî ne. There you go brother. Thank you. 1300 rûpî dike nêzîkê 14 dolaran. Is it full day ticket, yeah? Thank you. No problem. Ev ciyê Indiya ye. Tiktê Indiya bi 250 ye bes ê xerîba 1300 ye. Thank you baya şükriya. Şükriye yani sat xoş. Gava te tiktê xwe dikirê, tu tê vê cî ew li vê dê avekê belaş didin te û ev kavera ji bo wê yekê nabe tu bi qunderê xwe herê jûrê. Thank you. Şükriya. Ew li derê gelek qerebalix bû lê ew bes ji bo Îndiyayê. Ji bo miletê ne ji Hindiya di vê derê re tên. Qerebalixî tune ye. Bes ji bo miletê Hindiya ew giş qerebalixa ji bo wan e bes. Aniha em ê herin jorê. Em ê vê re herin. Li vê derê ew nîzam û kî û der tune ne. Tê xwelê xê. Bi xwelê nexê tê li wê dê biskînê heya dawî. Ew du car in ez dikevim wê dê û dîsa min derdixin. Carekê got meskê kemîrê heye, standê kemîrê bû nabe tu xwar bibê. Me anî dana ez çûm vêca got bizlika eynika bû nabe tu xwar bibe. Toliye em ketine. Em deh caran vegerandin. Her carê digot ev tişta nabe, ev tişta dibe, ev tişta nabe. Ji bo gizdikê jî got mayk nabe, ne gizdik. Tac Mehelê de gelek gelek miletê turîst tên. Ew ê ji dewletê derva ecnebî gelek tên. Aniha em gihîştin ber derî. Ev derî Tac Mehelê ye. Em ê niha jî bi Efrînkî tişkekan kin. Rova wî tên Tac Mehelê li ber deriyê wê ew gelek tiştekî ecayib e. Wek hûn dibin li vê de ev gi Quran yazı kirine heya ji ser derî giştî Quran yazı kirine. Lê li vê derê tiştê wê gelek ecayib e û ev dîtine. Ev ev ne rism in, ev ne boyax in, ev giş kevir in. Kevir di içi kevir dane. Zanî ev giş kevir kirin içi kevir. Heya wê ew ne jor jî wane. Yani yaziye Kur'anê vê resimno ew giş kevirin kevir çû bibe mesela. Kevir kûlane ev kevirna kirine çûyê kevirna. Ev jî Tac Mahal e. Ew hev jî Tac Mahal e. Niha jî em meseleyê Tac Mahalê ji we re xeber din. Di 1631 de di hukmî Mexûla de Mexûla dinê Gibrê ve dibirin wê gavê. Mexûl jî cemaetê Cinkîz Xan in, ehfadê Cinkîz Xan. Wê gavê de jî şahî viderê ji vê re digotin Şah Cîhan, Şah Cîhan. Ew İslam bî taban li viderê şah bî. Şah Cîhan jinik xwe hebî. Ne jinik xwe hebî jinê xwe pir bîn bes heva jinê xwe û sisiyê pir jê hez dikir. Navî xwe Mumtaz Mehel bî. Wek me gotî Mumtaz Mehel jî Şah Cîhan pir jê hez dikir. Robî mir. Çû mir di qiçkî xwe û daw çorê da. Li werim daw çor qiçik. Daw çor qiçko tu jê yûnê tebenekê bimrê. Robî Şah Cîhan jî pir qeherî yanê pê tesîr bî jinê gin dimir wek me gotî pir jê hez dikir. Robî jê re vê tirbo çêkir. Ev bi xwe tirbe ye. Ez wî tirbê Şah Cîhan bi xwe û jinê gin dibo Mumtaz Mehel. Mêrit cem e jinit xwe dimirin hemû hemû dibe em kê bizewicin. Edî gilên xelk ji jinit xwe re çi dike. Elmuhim jinê gindi mir wek me gotî di qiçkî daw çorê de. Robî jê re vê ciya çêkir. Û got vê ciyayê tirbê wê bê û tirbê min bê jî. Tirbê gindiya jî noko dî çi de em karin bibînin. Tirbê gindiya esasî di bin erdê de yê nêlin kes herê bibînê bes nefs wek tirbê gindiya li jûr çêkirine. Sohok di jûr de çêkirine. Tu konê herê bibînê û teswîr ke. Taban îzetike dû derê keve li derve wek wedî gûren don me wek gûrane dil ser xefofo dil xwe dike ser qum dire do manê tu tê keve î çilan û no meşe gemor bibe. Hevge ji kevrî nizam mermer rixom em vir dibên çi nizam wê kevrî spî gij wê kevrî çêkirine. Van dinê pir pir germ e. Hararet teqrîben 35 37 digînê çêlî. Maşallah miletî vir jî pir pir pak e. Bînê gindiya kûk tine ye. Hayat. Ênoka jî em karin di museumê kevin. Em sakin çi tê de heye çi tê de tine ye. Kevrî spî ye. Wala spî ye ji min re reş e. Tac Mahal her çend salo pok dikin. Vê kevrî spî qosî xelk tê re darê tê der tê destê xwe pê dike gir reş dibe der dibe. Her çend salo pok dikin. Pokkirinê gilde qerbar kin. Hokinêgil de şeş meha heft meha berxwe dide. Bes heta vê cihê yani der no kokin kevrîgin de. Em mirin dinê pir germ e. Nuka herin de hindir kevin çişke belkî hêniktir be. Li ser dîwara ku Quran yazmış kirine lê mero nizane bixwîne. Ev jî gi kevir e. Nedehiştin em sûreto bikişînin. Bi vîdeo ketime paşê min re bi vîdeo binêrin û biderê hewa. Di hundir de tiştekî ecayîb e. Kevrî jê çêkirine. Kevrî jê çêkirine hundir ge eqîqî ye me niye. Çi cî tirbê de dûr ginde doxetin dikeviye can qêpe ayet ew yazmış kirine. Yimkin ku ê Yasîn ê çi ye min rind îrtîba nekir. Dî çi do jî di dûr tirbê de heşt toq hene. Heşt toq dibe hewno wek yani heşt qopi cenetê ne. Heşt derî cenetê dûr ginde hene. Û nexşe dî çi do gij eqîqê yemenî ne. Doxon kî çirê lê digre çire tê ro dare. Kevrî dî çi do marmari dî çi do tiştik yani pir ecayib bî bes lê nêlin me ro teswîr ke. Doxê ti den dike ya ti bon dike heson kî ew ê giro diftile. Hemo jûrî gindi wek qibê heye. Dibe wê çoxê bi 31 milyon dolar çêkirin. Di 1631 do bi 31 milyon dolar lê kelifî. Ebez gilêne. Gihavo ge bes tirbe ye. Ecab qasrî gindiye û çûbî. Ha. Ez gilê hindî berê çû de êşîn û noko çû de êşin. Noko non tune ye bixwin gij nêzor mirin. Avo jî vê ovê ci derê ro dare noko gi gemiriye. Mesela bên ber ekîd ne gemirî bî. İşte alo sade millet be. Ê berê dimirin tirbê gindiyo 17 hektor bîn. Noko jî dimirin gindiyo hemû li ber ovê dişewitînin. Ci tune ne, tirbe tune ne, buhon e. Hemû li ber ovê dişewitînin û di ovê wer dikin. Di Ewropa do ci dîne li İtalya, li İspanya, cî tarîxî, cî kevin. Yani timsal der me pir dîne bes wek vê tiştî yani heta ku min cîkî danediye. Yani kevir di çi kevir de di çi kevir de ne heta. Vê kevirno her kevirek mesela ji dewlet kewetiye, kevirî sûr ji cî kewetiye, ê pirtxonî ji cî kewetiye, ê reş ji cî kewetiye. Guhonînê dî çi bidarê de heta kevirî zêrî tê de heye. Çi til kevire nizan. Guhonînê kevir kûrane û kirine nizan. Nokevê serî min çû wa kirine. Ji ehremetê Misrê ewtir e, mueqedtir e. To hevno havo kevrî ruxom komêle nizan mermera ruxom ver ben çi wela nizan. Kevir komêle ge tê do wek kûlone wazanî ge neqeş kirine ser de. Dî çi do jî kevrê we hebî. Ji wê govê Mumtaz Mahal do miriye şa cîhan ku dest pê bikin vê tirbê jê re çêkin 20,000 meri tê do dişuxulî. 20,000 meri 22 salo berxwe da. Mesela 22 salo 20,000 meri dişuxulê bes manê tirbokê jê re çêkin. आपके उधर से गोरखपुर से पास ही है। کل حال همه پیشا جیان رو ببین ساعت خوش لانو ve جیان کی خوش مار چکر هم ته دتین دگارن. هره وره دو چهار قجک جیانینه هله برم تجن که خو هست که خیلی دو چهار قج کجتینه یکی اینه دیدی اینه خش نکا ققچ کنینه دو چهار قچک جهانی دوغه مری جی 38 سالی بی یعنی 38 ساله دو و ودعنو کرنه زوجی دو چهار قچک کنینه تا تاج محل خلاص کرد لی ویدیو ما این مایه بمرابن همه هنجی یکیده سلاو برج همو ملت ما کرد را همو جه که آنها هم گشتن تایلنده هم لفروکخانه نه مطیرن مطاری تایلنده خوده گلک خواست هم لهنده به پرتر بمانه هم بچینو پر جندن جه پر دهنده دو خوشانه به وقت سورانی دبن بداخوا بداخوا یعنی مع الاسف اما نكوني جوي هنده تحمل کرو و یعنی هند جی وقت مگوتی جی خو پر خوشه بس ملتی خو و جوی خو کوک مرو نکنه تحمل کرد هازانی و تشتک دن جی چه بی ام ل دوغل هنده یعنی پاکستان و هند ویزان مابینه گندی مشکله هنه بر دهین رو یک جو پاکستان لسه حدودی کشمیره کشمیر بله دو شهر سر دکن هند به اما پاکستان به اما رابی المهم یک پاکستانی هات کتی چگنده کت هنده تقریبا نزدیک 20 مریو کشت. Û mişkile pir mobênê gindiyê de çêbîne belkî hûn li ser exbarê dibînin. Evê vîdeoyê jî noko dono xwe mêkê teqrîben nêzîkê di sê hefte din dokeve. Heta wê çoxê Xwedê zane belkî mo şer dest pê kiribin. Muhim min dixwesta baro bêm ino heva gerek vîdeoyê yekê bo min dixwesta ji hindê de dest pê bikim. Lê maalesef em zû derketin ez teqrîben heftokê tenê tê de mam. Em ê vîdeoyên dewletin din doxin, paşê ez ê vîdeoyên hindê ji we re doxim û saeta we xwe.